En pleno Parque Natural del Gorbea, en las estribaciones del Gorbea, dentro del municipio de Urkabustaiz y muy cerquita de la localidad de Izarra, el agua es el elemento protagonista, con entornos acuáticos como las charcas de Altuve, la laguna de la Miosín y las cascadas del arroyo Corraladas. Hoy vamos a poder descubrir dos de esos entornos, dos entornos de contraste que nos van a poder permitir pasar de la quietud de la laguna de la Miosín al estrepitoso fluir del arroyo Corraladas. La laguna de la Miosín está considerada una de las más bellas del País Vasco. También es conocida como el Pozo de las Lamias, porque, según dice la mitología, en ella habitan esos seres femeninos con pies de pato, de singular belleza, con largas melenas que peinan con sus peines de oro. Dicen las leyendas que estas lamias tenían el poder de embaucar fundamentalmente a los hombres que se acercaban a escuchar sus cantos y que después nunca se supieron más de ellos. El origen de la laguna de la Miosín, a diferencia de las lagunas de Altuve, no se debe a la formación de torcas sobre formaciones yesíferas, sino que la laguna se mantiene por el aporte de un pequeño manantial que hay en su borde. Una de las características hidrológicas de la laguna de la Miosín es que mantiene el agua prácticamente todo el año, gracias al manantial que hay en su borde y que le aporta el caudal necesario para ello. Esto confiere que el espacio tenga un alto valor ecológico, donde pueden encontrar hábitat idóneo especies singulares como la rana patilarga y el lagarto verdinegro. Atrás hemos dejado la estampa bucólica de la laguna de la Miosín y después de atravesar un frondoso bosque compuesto por hayas, robles, enebros, escaramujos y algunos tejos centenarios, llegamos hasta otro lugar idílico donde el agua nos muestra otra estampa nueva, en este caso el fluir estrepitoso del río Corraladas, que antes de llegar al río Altuve nos deja estas pozas y cascadas de ensueño. El río aquí nos muestra que, además de los valores y funciones ambientales, hidrológicas e hidráulicas, el río también es un remanso de felicidad para todo aquel que se acerca a contemplarlo.